Cov no yog cov kuv nyuam qhuav yuav tshiab no. Good price, nws kuj tsis kim thiab mas tus viv ncaus ntawd muab muag zoo nqi for lawv xuas tes thaiv no, tus ntaub no tseem tshiab tshiab nws tsis tau puas. Mas lub dab tsho no lawv ua tau ib qho txawv txawv pliag kuv mam qhia nej os. So nws xuas tes thaiv nws zoo li no, paj ntaub plaub ntsug. Ua tau cov kob no nws yog cov tseem qub qub puag thaum ne yom. Ces nws zoo nkauj yeej xaws mos thiab os, nws tsis tau ntxhib, nws tsuas yog, tsis paub hais tias nej ntsuas li cas thiab tab sis mas kuv pom ib co viv ncaus lawv ntsuas cov qub nyuag cua nab hauv no lawv ntsuas li no na. So nws kuj tshaj ib, nws kuj tshaj kiag me me 1 inch na xwb. Kuv xaws laib lub, tsis yog kuv xaws, yuav laib lub no los ces dab tsho na, feem ntau mas kuv pom lawv pua lub daim ntaub dub dub na yom, ces lawv mam li thaiv cov sab no ti nkaus puag saum no ces lawv pib xaws tus daj daj no ces lawv yeej xaws rau daim ntaub no na. Tab sis lub no lawv tsis ua li ntawd ne yom, nej puas pom no? Lawv xaws zoo li lawv muab lub no, lawv ntshe txom txom nyem ntaub lawm cas lawv muab daim ntaub tsis zoo nkauj no na. Daim no yog daim ua lub, daim ntaub pua lub dab tsho no na yom, daim no yog daim ntaub yaj pwm xwb na yom, dub dub. Ces ntshe tsis zoo nkauj ces lawv mam li txiav dua ib qho tshiab no los nyiag los, ces lawv mam muab daim zoo nkauj no tuaj saum toj es mam li xaws na, tos nws thiaj li tsis tus yees na yom, flush with the trim here. So as you can see, lawv muab nws mam coj los mus xaws me me li no, nyiag qab koob xaws no es lo lub daim ntaub zoo nkauj no rau na yom. So that was interesting. Kuv tsis tau pom ib lub lawv ua li ntawd thiab na yom. So lub no yog thawj lub es thawj zaug kuv pom lawv ua li ntawd. And then kuv yuav tuaj zaum no ces yog ib khub hnab peb ntsug. Kuv cov hnab peb ntsug nyob tom kuv niam tas lawm tab sis mas nws khub no kuv xav npaj ib co hnab peb ntsug me rau kuv cov me nyuam ntxhais na ces kuv pheej tseem nrhiav cov hnab peb ntsug. Tus no nws muag xuv no yeej tshiab kawg thiab. Lub no no ces raws li kuv saib no ces nws yeej xaws raws li cov Hmoob Vib Nais na, paj ntaub mos nyob Vib Nais na. So this is the criteria for the Vib Nais era that I love. I love paj ntaub mos from the Vib Nais refugee camp mus rau Cheem Khas los tej ntawd na yom, thaum lawv tseem nyob Thaib teb. So paj ntaub mos from Thailand is, in my opinion, a much better quality in that era, the Vib Nais era. So nws kuj foob lub qab, nws foob lub no, nws ua qab hnab li cov Hmoob Vib Nais ua. Nws twb muab lub qab hnab, lub paj ntaub sab qab no foob zoo tag ces nws mam li muab dua ib daim ntaub tshiab coj los mus ua lub hnab na yom, ua lub hnab paj ntaub pocket. So it's very clean and crisp. Lub kaum no los lawv, tus neeg no nws quav lub kaum tau zoo nkauj kawg, nws quav li no nws nquag kawg. Usually kuv pom lawv ua qhov no ces lawv mam li nphau rau sab nraud ces lawv xuas tes xaws rau qhov nraum no los yog lawv xuas tes xaws sab nraud, tab sis lub no yog lub es kuv pom lawv cia li xaus kiag rau ntawd es tus cev kaum na, this edge here makes a really nice corner. This is interesting. I haven't seen that before. So lawv quav li ntawd. And again, xaws li Hmoob nyob Vib Nais los yog cov quality era ntawd ces lawv tsis muab tus ntug los nias tus paj ntaub na yom, lawv xaws paj ntaub tag ces lawv tseem xaws daim paj ntaub no, lawv tseem xaws ib tos saum nraum ntug no ces lawv tseb qhov ntawd ces lawv mam muab cov sab no coj los mus nias tuaj rau tom ntug no. So lub no lub hnab peb ntsug, nws yeej yog cov kob zoo nkauj lawm tab sis mas lub hnab loj zog na, as you can see. Kuv daim no yog kuv daim cutting, kuv daim no ntaub txiav, txiav ub txiav no saum no ne yom. So nws Nws yog 9 inch, so lub hnab no loj heev lawm rau kuv cov me nyuam ntxhais na yom. For rau ib tug neeg laus no ces nws haum. Cov hnab peb ntsug mas yog koj ua mos mos ces lawv me me heev, so I understand, kuv yeej nkag siab tias vim cas tus tswv no nws ua tau ntxhib ntxhib, nws ua ntxhib ntxhib no kom ua tau los mus kom luaj li cov hnab plaub ntsug na yom. So this is fine, tej uas kuv muab cia xwb rau qhov tias nws loj dhau, nws loj zog rau kuv cov me nyuam ntxhais lawm ces cia seb lwm hnub puas yuav laib ib khub es kom nws ntxhib ntxhib li no na es los phim thiab ces mam li mam nrhiav paj ntaub rau. Qhia nej li no lawm xwb os, mam sib ntsib dua.